Good morning, students. How are you all? I hope you all are fit and fine. This is for mathematics, class 4th, chapter 1, measures of time. This is our lecture number 4. Topics to be covered. जो हम lecture 4 में topic cover करेंगे, topics are days, weeks, months and year. The calendar. Exercise 1B. Our first given topic is, as you know, beta, days, weeks, months and year. 1 day equal to 24 hours. एक दिन में कितने घंटे होते हैं बेटा? 24. Okay. 1 week equal to 7 days. How many days are there in 1 week? 7 days. A fortnight equal to 14 days. Fortnight का मतलब क्या होता है बेटा? 14 days. Okay. A month usually has 30 or 31 days, but the month February has 28 days in an ordinary year and 29 days in a leap year. क्लियर बेटा? एक मंथ में 30 और 31 डेज होते हैं, बट इन द मंथ ऑफ फेब्रवरी ऑर्डिनरी ईयर में 28 डेज होते हैं और लीप ईयर में फेब्रवरी में 29 डेज होते हैं. ओके बेटा, आर गिवन टॉपिक इज डेज, वीक्स, मंथ्स एंड ईयर. 1 year equal to 12 months. How many months are there in 1 year? 12. 1 year equal to 52 weeks. एक साल में कितने weeks होते हैं बेटा? 52. 1 year equal to 365 days. How many days are there in 1 year? 365. 1 leap year equal to 366 days. ओके और एक लीप ईयर में कितने दिन होते हैं? 366. क्लियर? कैलेंडर 2020. See the calendar of this year 2020. Here first month of the year is January, second month is February, third month is March, fourth month is April, fifth month is May, sixth month is June, seventh month is July, eighth month is August, ninth month is September, 10th month is October, 11th month is November, and 12th month is December. Okay, so January month has 31 days, February month has here 29 days, as this year means 2020 is a लीप ईयर और लीप ईयर में फरवरी मंथ में 29 डेज होते हैं एंड इन एन ऑर्डिनरी ईयर फरवरी मंथ हैज 28 डेज. Okay, but in 2020 this year is leap year, so February month has 29 days, March month has 31 days, April has 30 days, May has 31 days, June has 30 days, July has 31 days, August has
31 days. July and August both are consecutive months. दोनों months में 31 days होते हैं. Okay, September has 30 days, October has 31 days, November has 30 days, and December has 31 days. Okay, beta. So there are 4 months in a year which has 30 days. और वो 4 months कौन सी हैं? See, April, then June, September, and November. Okay, these 4 months have 30 days. Clear? And there are 7 months in a year which have 31 days. और वो 7 months कौन से हैं? जनवरी, मार्च, ओके, मई, जुलाई, अगस्त, October and December. Okay, only 1 month is there, that is February, which have 28 or 29 days. Means in a leap year, February has 29 days, and in an ordinary year, February has 28 days. Clear, beta? Now you understood how many months have 30 days in a year and how many months have 31 days in a year. Clear? Understood, beta? Now, beta, in exercise 1B, we will solve question number 3. Question 3, solve. You have to solve question 3 in your maths book. Part A, the autumn break is from 20th October to 28th October. Autumn break is for dash days. पार्ट ए में क्या पूछा गया है बेटा? व्हाट हैज आस्क्ड इन पार्ट ए, ऑटम ब्रेक आपका अगर 20th अक्टूबर से 28th अक्टूबर तक है तो आपको ये बताने हैं कि आपका ऑटम ब्रेक कितने दिन का है. यू हैव टू राइट नंबर ऑफ डेज हियर इन दिस ब्लैंक. ओके, सो हियर फ्रॉम इज रिटन, तो हम 20th को भी काउंट करेंगे. ओके, 20th, 21st, 22nd, 23rd, 24th, 25th, 26th, 27th, 28th. So number of days are 9. You have to count. आपको भी count करना है बेटा. So we will write 9 here in this blank. Our answer is 9. Clear? In part B, beta, on Feb 14th, a boy sat a fortnight more for our final exams. On which date did the exams begin? Dash. Clear? बेटा, एक बॉय ने 14 फेब को कहा कि हमारे एग्जाम में 14 दिन और हैं. ओके, तो आपको ये बताना है कि उनके एग्जाम किस डेट को शुरू होंगे. सो यू हैव टू काउंट. आप काउंट कर लो बेटा. ओके, बॉय ने कब कहा? 14 फेब को कि हमारे एग्जाम क्या है? फाइनल एग्जाम में अभी 14 दिन और हैं. ओके, फोर्टनाइट मीन्स 14 days मोर. तो एग्जाम कब स्टार्ट होंगे बेटा? एग्जाम will start from, exam begin from 1st March. You have to write 1st March here in this blank. Answer is 1st March. Clear? You have to count. आप count करके देखो. Your answer will be 1st March. Okay. Now beta, in exercise 1B,
We will solve part E in our maths book. Part E, dash days make a fortnight. कितने दिन मिलकर एक fortnight बनाते हैं बेटा? Fortnight means 14. 14 days. Okay, so we will write 14 here in this blank. Our answer is 14. Part F. How many months have 30 days and how many have 31 days? ओके, पार्ट एफ में ये पूछा गया है कि बेटा कितने महीनों में 30 डेज होते हैं और कितने महीनों में 31 डेज होते हैं. आई टोल्ड यू बेटा विद द हेल्प ऑफ कैलेंडर, मैंने आपको कैलेंडर की हेल्प से अभी इन दिस लेक्चर, इसी लेक्चर में मैम टॉट यू हाउ मेनी months have 30 days and how many months have 31 days. See, answer is 4 months have 30 days. April, June, September and November. Okay, these 4 months have 30 days. 7 months have 31 days. January, March, May, July, August, October and December. These 7 months have 31 days. You have to learn beta. Okay? With the correct spelling you have to write in your book as well as in your rough notebook. आपको इन 4 months के नेम जिसमें 30 days होते हैं आपको अपनी बुक में भी विद करेक्ट स्पेलिंग्स यू हैव टू राइट April, June, September and November as well as in your rough notebook also. और जो 7 months हैं जिसमें 31 days होते हैं January, March, May, July, August, October and December. You have to learn and write their spelling also. Okay, इनकी spelling आपको learn भी करनी है और लिखनी भी है in your book as well as in your rough notebook. Clear beta? Now in exercise 1B we will solve part G, which is the shortest month. सबसे छोटा महीना कौन सा होता है साल का? That is February. It has 28 or 29 days. In an ordinary year it has 28 days. In a leap year it has 29 days. Answer is February. You have to learn spelling also. February. Part H. Name the months whose number of days are a multiple of the smallest prime number. Okay. आपको मंथ्स के नेम बताने हैं जिसके नंबर ऑफ डेज क्या है मल्टीपल ऑफ द स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर. ओके, सी आंसर इज स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर इज 2. आपको पता होना चाहिए पहले कि स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर कौन सा होता है. स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर इज 2. ओके, सबसे छोटा प्राइम नंबर क्या होता है? 2. नेम ऑफ मंथ्स whose number of days are a multiple of 2. February क्योंकि उसमें 28 days हैं. When it's an ordinary year
Okay, then April 30 days, June 30 days, September 30 days, and November 30 days. क्लियर बेटा? ये वो मंथ्स के नेम है जिनके नंबर ऑफ डेज क्या है, आर अ मल्टीपल ऑफ स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर दैट इज 2. क्लियर? अंडरस्टूड एवरीबडी? नाउ बेटा टुडेज होमवर्क इज एक्सरसाइज 1B क्वेश्चन 2 पेज 9. In homework beta you have to do exercise 1B question 2 page 9. Question 2 is come on, have a look at the calendar of the current year and answer the following questions. Okay. क्वेश्चन 2 में ये पूछा गया है बेटा, हैव अ लुक एट द कैलेंडर ऑफ द करंट ईयर. आप करंट ईयर इज 2020 इसके कैलेंडर की ओर देखो और क्वेश्चंस के आंसर्स बताओ. ओके. पार्ट ए, संडे a day to relax. How many Sundays are there in the month of December? Dash. ओके. आप कैलेंडर की हेल्प से, अभी मैम ने आपको करंट ईयर का कैलेंडर भी शो किया है बेटा इन दिस गिवन लेक्चर. सो यू हैव टू डू दिस होमवर्क इन योर मैथ बुक. आपको ये होमवर्क मैथ की बुक में ही करना है. इन पार्ट ए हेयर संडे इज रिटन. संडे कौन सा डे होता है? डे टू रिलैक्स, जिसमें हम आराम करते हैं. तो आपको बेटा विद द हेल्प ऑफ कैलेंडर ये बताना है कि दिसंबर मंथ में कितने संडे हैं ऑफ दिस गिवन करंट ईयर, इस करंट ईयर की, दैट इज 2020. with the help of calendar you have to write the number of Sundays in the month of December here in this blank. Clear? Now beta in homework you have to solve part B also. Wednesdays. What fun during games period? How many Wednesdays are there in the month of November? Dash. Okay, with the help of calendar, you have to write here in this blank कि नवंबर मंथ में कितने वेंसडेज होते हैं. Okay, you have to write number of Wednesdays here in this blank. Wednesdays को क्या होता है? What fun during games period? Games period में क्या फन होता है आपका? ओके. तो आपको नंबर ऑफ Wednesdays बताने हैं in the month of November and you have to write number of Wednesdays here in this blank. In part C, Mondays. Back to routine, afresh. How many Mondays are there in April and May? Dash. पार्ट सी में बेटा आपको ये बताना है कि अप्रैल और मई मंथ में कितने मंडेज होते हैं. यू हैव टू राइट नंबर ऑफ मंडेज. ओके. आपको कैलेंडर की हेल्प से, with the help of calendar of this current year 2020, you have to write the number of
Mondays in the month of April and May here in this blank. और Mondays क्या होता है? Mondays back to routine. आप फ्रेश होके वापस उसी रूटीन पे आ जाते हो. Okay. Now beta in homework part D is C part D. What day is it on? Part D में बेटा here first part is the 3rd October dash. आपको फर्स्ट पार्ट में क्या बताना है कि 3rd अक्टूबर को क्या डे होगा. यू हैव टू राइट डे हियर इन दिस blank with correct spelling. Here in part 2 the 27th June dash. 27th June को क्या डे होगा. You have to write day name here in this blank. Okay. Here in part 3 the 26th February dash. 26th February को क्या डे होगा. You have to write day name here in this blank. In part 4th the 15th August dash. 15th August को क्या डे होगा. You have to write day name here in this blank. Okay. You have to write बेटा correct spellings. आपको डे नेम की करेक्ट स्पेलिंग लिखनी है. ओके, अंडरस्टूड. नाउ बेटा वी विल डिस्कस homework solutions exercise 1b which I had assigned in the previous lecture. Question number 1, write the time using am और PM. आपको टाइम लिखना है और उसके साथ AM और PM भी लिखना है. क्लियर. पार्ट ए 3 o'clock in the morning dash. Okay, so what will you write here in this blank? Here morning is written. For morning we use AM. Okay, 3 o'clock, so time will be 3 a.m. We will write 3 a.m. here. Okay, you have to cross check as you have already done homework. Part B, 2 o'clock in the afternoon dash. Okay, दोपहर के 2 बजे हैं. So how will you write time here? With afternoon. Afternoon के साथ आप क्या लिखोगे? PM. So we will write time here 2 p.m. in this blank. Clear? Part C, 5:30 in the evening dash. Here evening is written. For evening we use PM. Okay, so we will write here 5:30 p.m. Time is 5:30. Here in this blank we will write 5:30 p.m. Clear? In part D, 15 minutes past midnight dash. Okay, midnight. Midnight past. Midnight के साथ क्या लिखा हुआ है बेटा? 15 minutes past midnight. So what will be the time? We will write time here 00:15 a.m. For midnight we write 00. Okay, and as here 15 minutes past is written, so 15 मिनट मिडनाइट के बाद तो आपका क्या आएगा? AM. तो आप 15 के साथ क्या लगा दोगे? AM. So answer is 00:15 AM. You have cross checked beta parts A to D of question 1 which I had assigned in homework. Very good. Thank you.